Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 1 mac, 2025, cúkkurbaror hóbor. Yiántun ekkán riport, yiánot mazé Fortify Rights hoódde hítarar torfóttu ekkán statement niyalaiyé dé, héçe lekédde ziyán antorzatik oforad adalot ICC asé, ziyánottún de asé jinosaidor de asé sáit goríbar ki asé, ei mani niyom asé. Ítarare rikuwes goijjé dé Fortify Rights or torfóttun ICC re de asé rikuwes goijjé dé ki hoilé mani Mog bagiye de asé ziyán zulum goijjé, ziín héndilla larái fous ókkol loizaiyaré de asé héndilla ziyañta haçi féladde, héndilla ziyán bidiyo riport faiyé, riport híanoré sáit goríyaré. Tóile ICC ttún de asé híanot mazé jinosaidor mamla gorónnan zorurot héen hoiyaré de asé ICC re rikuwes goijjé Fortify Rights or torfóttun. Aró lekédde ki héen hoilé, er de asé ziín céna ókkol asé, er de asé ziín jinosaidar ókkol asé, ziín de asé zulumkar ókkol asé, hítara ziín de asé maincóre héndilla de asé boddac gorí nofaré dé héndilla de asé laráit mazé dóri loigiyé dé ziín fous ókkolore de asé zulum goijjé dé asé, ar de asé Ruáingga ókkolore de hór cima sára héndilla zulum goijjé dé híin fura protest ókkol de asé híin yar agottún IIMM hoódde hítarar torfóttun riport goijjé dé kiliyar asé. Iínoré de asé sáf gorí de asé tozonto goríyaré de asé bair goríyaré héndilla ICC ttún de asé jinosaidor tozonto gorónnan kiliyar bafe de asé jinosaid goijjé dé yían ekarar gorónnan zorurot buli hoiyaré Fortify Rights or torfóttun de asé statement ekkán niyalaiyé dé yíanor mazé sáf gorí buzáiye. Tóile nisottún aiyaré aró lekédde antorzatik Geneva Convention onuzai, antorzatik ziyán de asé zatisonggor ain motafek, ziín de asé héndilla laráir de asé dipartment ókkol dóre de asé, hítarare de asé ki gorí nofaré, sorasori mari félai nofaré. Zodi mari félaiyé dé óile híano de asé kiyó jinosaidot mazé góle. Héen hoiyaré Fortify Rights ottún de asé kiliyar sáf goríyaré de asé leikké. Aró hoódde ki héndilla duiyán bidiyo de asé fail, ei mani samajik zugazugor moddome sóriyaré foijjé dé híin, mani duniyai agaguraiye dekédde híinoré sáf gorí tozonto goríyaré mani sáit gorí saiyaré riport híin de asé saiyaré ICC ttún de asé zorurot bone hítarare de asé jinosaidor asami bonibólla yíanoré sáit gorónnan zorurot buli hoiyaré de asé ICC re becabeci Fortify Rights or torfóttun ki goijjé, rikuwes goijjé, ahóbban zanaiyé. Tóile de asé ziín bidiyo ókkol daházar ziín de asé héndilla zulum goijjé dé, zulumor de asé ziín odiyo bidiyo ókkol fagiyé híin de asé héndilla híinot mazé furafuri de asé jinosaid góle, jinosaidot de asé mamla gorónnan ICC ttú zorurot bone héen hoiyaré de asé Fortify Rights or zimmadar zibá asé híbar torfóttun de asé sáf gorí kiliyar goríyaré ziyán statement niyalaiyé, statement híanor mazé asé kiliyar goijjé. Tóile ICC mazé góilla asé dé dec ókkolottún Bormar mazé ziín de asé 2024 or mazé abar e de asé zibá jinosaid goijjé híinoré de asé bekkúnottún mut goríyaré de asé jinosaidor óiye dé híanoré elan gorónnan zorurot héen hoiyaré Fortify Rights or zimmadaror torfóttun hoiyé. Nisottún aiyaré aró lekédde Fortify Rights or zimmadare hoódde ziyán de asé manúic, decóitta ókkolore de asé héndilla, decóitta ókkolor birudde ziín de asé mani jinosaid goijjé híinoré. Tóile de asé ziín ze zendilla goríbo gorók, mani ziyán de asé oforad goijjé ziín de asé, ei bagi ókkole de asé ziín zulum goijjé, ziín jinosaid goijjé, jinosaid híinor de asé hámaka hítarattún bisaror mukamuki ówa foribó, héen hoiyaré de asé nisottú aiyaré sáf gorí Fortify Rights or zimmadare kiliyar goijjé. Tóile hotá óilde mein zibá de asé ehón zibá e bagi buli hoór hítara de asé cúdu ziín dóri loigiyé goi dé, ei dipartment ókkolore zulum goijjé dé no, Ruáingga ókkolore jinosaid goijjé, gura fuaindóre mari félaiyé, maiya fuaindóre rep goijjé, tóile házar házar gór furai de félaiyé, tóile lak hasasi manúic de asé héndilla gór sára tor sára gorí de asé decóttun niyalai diyé. Iín bekkún jinosaidot mazé góle dé híyan, Yar agottún IIMM yó dase clear goijjé, tóile goto hailla IRA 45 Writers dase ziyán statement niyalaiyé, híyanot mazé zin dase AA torfóttun dase zulum goijjé dase hín furafuri genocide ot mazé goille de híyan dase furafuri goto hailla saf gorí elan goijjé. ICC court ore dase beca beci request goijjé, híyanore dase ze mani toratori ttu toratori tarare bisaror mukamuki goríbolla buli hoiyaré. Yián óilde fura detail news or report óilde The Arakan Express News or report. Yiántun arekkán news, yiánot mazé lekédde, Zatisonghor mazé zibá dase Amerikar rastrodut asé, híbaye hoódde Bormar mutallek mani Zatisonghottún foila cúrut mazé dase Bormar mutallek yiánore muúntu di ham gorónnan zorurot, hán hoiyaré lekér. Zatisonghor mankir rastrodut Elis hoódde híbar torfóttun hoódde, ziyán dase Bormar mutallek, ziyán dase Bormar mazé larair zoriya dase héndilla manúic ókkol dase, pablik ókkol duk fadde asé. Bormar mazé larai óidde hínor mutallek, híyanot mazé dase Zatisonghottún sorbocco dase híyanore muúntu diyaré ejenda híyanore sámme rakíyaré ham gorí zonnan zorurot. Hén hoiyaré dase zibá Amerikar rastrodut Zatisonghor mazé asé, híbar torfóttun dase Elis hoódde híbar torfóttun clear gorí dase Zatisonghore dase yián zanaiyé. Tóile dase 21 tarík, uggúa Januarir 21 tarík zibá dase US Senate-or bideci héndilla tatallukát goré dé zibá uggúa komiti baindé dé héçe, komiti híbar mazé dase hotábattiri hoiyé dé héçe, mocora goijjé dé héçe, Bormar mazé dase Bormar mutallek ejenda híyanore dase muúntu rakíyaré dase Zatisonghor mazé asé dé zibá Amerikar rastrodut Elis asé, híbar torfóttun dase Bormar mazé larai soronor zoriya zin pablik duk fadde asé, pablik dase genocide kadde asé, híyanor hotá híkka aiyé dé. Tóile pablik duk fadde asé, ínore dase, yíanor mutallek muúntu diyaré Bormar mutallek dase ham gorí zonnan zorurot. Hén hoiyaré dase Amerikar rastrodut torfóttun saf gorí clear goijjé. Tóile nisottún aiyaré aró lekédde Human Rights Watch adde HRW torfóttun dase 2024 mazé dase Januari 16 taríke ekkán dase report bair goijjíl dé héçe. Tóile yiánot mazé hotá yián engori saf gorí lekkíl dé tará Human Rights adde HRW torfóttun dase military adde, tóile military loi uldati aiyé dé hín loi larai gorédde thaimor mazé ziín military ókkolottún dase zaga hariyaré Mog bagi ókkole ba oinno oinno party ókkole loi felaiyé dé hínor zoriya ziín dase hátiyar dóijje dé party ókkol asé, hítarar zoriya yó dase pablik ókkol beci duk fadde híyan dahá giyé. Hén hoiyaré dase report goijjíl dé asé Human Rights Watch adde HRW ttún. Tóile dase Amerikar rastrodut zibá Elis asé, híbaye hoiyé dé hotá híyan loi Human Rights adde HRW report niyalaiyé dé híyan loi dase borabor ki óiye, borabor óiye hotá yián dase mani pablik duk fadde híyanor mutallek lamattún aiyaré dase hotá yiánore ingit diyaré hoiyé wa e zoriya dase héndilla Rohingya musolman ókkole dase beca beci genocide háiye, mair háiye, górttun niyoli zaga óijje. Yiánor mutallek dase hotá yiánore saf gorí ainné dé, í fura detail dase Human Rights ttún tuli dóijje, tóile HRW ttún tuli dóijje, tóile abar aiyaré dase goto hailla 45 Writers ttún dase clear gorí saf goijjé. Tóile buzá zadde ki, tóile Mog bagi hoódde íbaye genocide goijjé dé yián dase clear ki ói zargói, duniyaiye dase buzí faijjé dé yián dahá zar. Tóile yián óilde Burmese RFA news or report. Yiántun arekkán news, yiánor mazé Mongdu mazé ziyán Suzafara asé, yiánor mazé dase kessú manúic loi zai der buli hoiyaré dase bahana ektiyar goríyaré duniyaire daháibolla buli, duniyaittún dase basibólla buli, genocide ottú basibólla. Kessú dase plan program goríyaré dase héndilla Suzafara hoódde re kessú manúic ókkol dase loi zai diyé hoór, kintu héçe aró dhakur dhukur dase oinno oinno fara ókkol asé dé, hínor mazé dase honó manúic loi zai no de. Tóile Suzafara hoódde yiánor mazé duiyan ekkán manúic, iín dui ek gór manúic loi zai zonor moksod óilde dase ítara genocide ziín gorí felaiyé, tóile añárar de Rohingya ókkolore dase ziín tará zulum ókkol goijjé, zulum ínottún basibólla, duniyaire daháibolla buli hoi zar zar góre tará loi zai dergói buli hoiyaré dase 23 tarík Januarir goto hailla dase Mongdu Suzafara mazé dase kessú gór ókkol loi zai diyé goi. Iín óilde honó tará hákikotor mazé honó Ruáingaré loizai zar goré tará loizai der goi de héndilla noó. Iín óilde uggúa plan tará foila uggúa goijjé de genocide íbattún de asé tará basibólla. Ar uggúa noiya plan program gorí de asé, kessú manúic ókkol de asé héndilla loizai der goi de asé. Tóile héçe Dhákur Dhukor Cúza fara baade oinno oinno ziín fara ókkol asé, hín fara hínot mazé de asé honó manúic loizai diyé goi de héndilla honó sobut namaiyó nái. Tóile ziín Cúza fara manúic loizai de ónor moksód taráttu plan, cúdu plan cúe goijjé de yiánor maáni óilde tará de asé ki, ziín genocide ókkol goijjé duniyaiye sibi dóijje de tolla, duniyaittú basibólla bóli, duniyairé deháibolla bóli, tóile hoi kessú maincóre de asé loizaiyaré der goi de, ziín manúic loizaiyaré der goi hín yar agottún farattún niyala diyé de, Mongdu townot mazé ziín tarár Ruáinga ókkolor só sombotti accíl, tóile goru moc accíl, zaga zobin bekkúlun tará de asé hári loi félai baade, besára gorí félai, taráre refugee banai félai, ikká kessú, ikká kessú de asé, prai manúic bekkún Bangladecór mazé de asé, ki ói giyé goi, aái giyé goi, ar kessú hoggór manúic asé de, inore zar zar goré taráre tará der bóli hoi, bahana ektiyar gorí de asé, ibá gota hailla kessú hoggór manúic de asé, Cúza fara loizaiyaré diyé goi, hákikotot mazé honó iín tará manúic loizai der goi de noó, iín óilde tará hodún bahana ektiyar gorí de asé, ar uggúa genocide or plan program goródde. Tóile nisottún aiyaré lekédde aró Mondut Háir fara hoódde éçe, Acikká farar héçe de asé, e Januarir macór cúrut mazé zar zar górot tete zai ói faribó bóli hoóilde zaga hínot mazé de asé, gota hailla abbar aiyaré de asé héndilla e elakar zimmadar asé de, e torfottún de asé, ítara aiyaré hoódde ki híyanor mazé musolman ókkol de asé tái no faribó. Héen hoiyaré de asé, manúic hínoré de asé, za abbar de asé, héçe zaito no dedde. Héndilla fara yó asé, iín óilde asóle honó iín honó tará héçe zaito dedde héen noó, iín óilde bekkún bahana ektiyar gorédde, kessú basibólla plan program gorédde, yián óilde ziín de asé manúic héçe foóñsai diyé hór ar fara ókkolor mazé hodúnot zaito no de ar hodúnot mazé giyé, iín óilde fura detail report óilde Mongdu Daily News or report. Yián de arekkán news, yiánot mazé lekédde, ziín de asé Rengunottún eçé Teknafor bondorot mazé mari dibálla Bangladecór hékule tinnán sairgán bot accíl. Héntu de asé tinnán bot de asé Mog bagiye dóri fellíl, Mog bagiye dóri felaiyaré héntu diyán bot de asé wafes diyé. Ziín de asé bot wafes diyé hínot mazé prai de asé 30,000 foijjonto de asé ki accíl, fekeriya bosta ari. Tóile 30,000 bosta accíl de héntun de asé héçe wafes aiyaré hín bondorot foóñiccé de thaimor mazé. Tóile ziín bot diyán wafes diyé hín bondorot foóñsiyaré héçe de asé mal lamaiyé de héçe 27,700 bosta faiyé de héndilla de asé report motafek zana zar. Tóile 30,000 bostar mazé de asé 27,700 bosta faiyé de óile, tóile argún Mog bagiye há felaiyé de héndilla de asé buzá zar. Éçe bútore de asé tinnán botor mazé ekkán bot rakíyo diyé, ar diyán ziín bot wafes de feçáiye, hínottún de asé malamal há felaiyé de héndilla dahá zar. E torfottún de asé ziín kargo bot ókkol de asé dóriyaré raikíl héçe hás gorí de asé ziín malamal ókkol accíl hín de asé sóiyi no fa. Hín de asé 21 tarík ziyán de asé diyán ziín ferok diyé hín to sóiyi no fa de no fa, yar éçe bútore arekkán bot de asé ekkuare ek kalim, ek kalim rakí diyé. Yían der ki no der híyan odde ki nai biccác nai, héen hoiyaré de asé yían news leikké de yián óilde Dhaha zibá Tribunal News asé, Tribunal News or torfottún de asé hás gorí yián de asé ziín tinnán bot dóijje, e macór de asé 16 tarík, ziín de asé bot tinnán dóriyaré duiyán de asé wafes diyé de asé, hín de asé wafes diyaré bondorot foóñsiyaré héndilla de asé, Teknafor bondoror somitir de asé zibá dhoóñr asé, híbar torfottún de asé elan goijjé, mani mal foóñiccé de híyan, kintu arekkán bot rakí diyé. Dhaka Tribunal News ottún clear gorí de asé zanaiyé de kiyén hoilé hás gorí, éçe de asé zedún malamal accíl, hédun de asé sóiyi gorí beggún no fa, mani ar arekkán bot de asé ekkuare no de héen hoiyaré leikké. Tóile Teknaf bondoror de asé zibá somitir dhoóñr asé híbar torfottún hoódde, héndilla zodi Rengunottún malamal aiyé de bothín zodi Arkan Army de asé Mog bagiye zodi bolok gorí rakí dedde óite gile héndilla de asé muúmikká sodori bondó ói zaibói de héndilla dahá zar. Tóile Arkanor zobinot mazé maramari beci ónor zoriya de asé héndilla malamal aá de asé héndilla sodori ókkol bondó accíl, bondó táki baade bout din baade de asé héndilla mal aiyé de thaimor mazé bot bolok gorí raikké, bot bolok gorí rakíyaré diyán bot diyé de hínor mazé yó mal hul no de, arekkán bot de asé hás gorí hái felaiyé. Tóile yíanolla de asé, endilla zodi obosta táke de óite gile, sódor ibá dóri de asé, ekkalim ekkuare bondo ói zaibo de endilla buzá zar, héen hoiyaré de asé, Bangladecór bondor somitir de asé, zibá dhoóñr asé, íbar torfóttun news walare de asé, hoiyé de yían zana giyé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.